Kaymaz. Kendimi şu an çaycı gibi hissediyorum ha. Doldur boşalt. Yalnız suda var ya, nasıl kaynıyor biliyor musun? Bum, bum. Ya Sibel, dünkü domuz var ya kocamandı ya. Domuzla karşı karşıya geldi. Dünkü domuz karşı karşıya mı geldi? Peçeteyi bulamadın ki. Sendeydi peçete, sendeydi. Ben peçete Var peçete orada ya. Bulamadım ben peçeteyi. Benim sorumum var. Bundan anneler gibi. Annem aradı. Anneler gününü kutladım. Nerede o? Pahalı peynir. Bizim insana verdiğimiz değer ne kadar? Parası kadar. Beni çok sevdim. Ben çayı soğuyor. Burada bitirelim. Burada çok güzel oldu. Akşam Serenay bir tane şey yapmış. Bir çocuk var. Serenay güzel. Bu yapmış. Ona bakmış. Annemi çocuk var. Ya çay çok soğuyor ya. En büyük sıkıntı. Ben şunu açacağım oradan. Açamıyorum. Yükseldin mi ona? Evet mi açamadım. Ver açayım. Erkek lazım. Ne var mı? Bilmiyorum erkek nerede? Nerede? Varsa bana da gönder. Bak da bize erkek lazım. Yokmuş. Ben var biliyordum ama. Erkek! İşte. Erkekler bile hileye bulaşıyor. Erkek gibi öldü be. Kanka ben yaptım onları.
güzel şeyler yapan erkeklerden boğa burcu kadınlar hoşlanıyormuş. Ben bu arada Zaten sen hoşlanma. Sevgi yeter. ben teraziyim yapayım. Ben bu kadar abi. Ben teraziysen var ya, ben aslanım anasını satayım. Niye? Sende terazi yok ya, sen kesiyorsun.